entertainment system. Now you're playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Down to the dance floor. Mom, ever heard of noise? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream. Heddiw ni'n mynd i trio Warioland ar Gameboy. Mae hwn yn un o'r un sydd ar y restr retro. Mae fi ac Emrys Bobo sydd hefyd yn streamo ar Twitch mae gyda ni restr retro. Ni'n trio cwblhau y gemau mewn amser penodol. Felly ni wedi llwyddo i wneud... Wel, y ddoi ni wedi llwyddo i wneud Aladdin ar y Mega Drive a Alex Kidd ar y Master System. Dwi wedi gorffen Lion King Mega Drive, mae Emrys just ar fi'n gorffen e, dim ond y 2 lefel olaf bod mae wedi bod yn stryglo gyda. A fi'n mynd i symud ymlaen at Warioland heddiw ar y Gameboy. Felly y rai eraill sydd ar y restr yw mae'r gweddill i gyd yn Super Nintendo wedyn. Felly mae Jurassic Park 2, The Magical Quest starring Mickey Mouse a Super Back to the Future 2. So yeah, gawn ni weld. Right. Ga fi gwybod os mae lefelau sain yn okay. Ond ie, dyna ni. Mae fe'n tro cyntaf i fi chwarae'r gêm yma. Ddim rili'n gwybod beth i ddisgwyl, ond i bai bod e'n gêm tebyg i Mario. Oh, okay. Yn amlwg, dyn nhw'n newid y mechanig tipyn. Gobeithio, So wneud hwnna. Oh, cool. Felly just... Nice. So chi'n gallu just bump on mewn I nhw. Mae'n llaw nhw. Cool. Aha! So mae rai gyda gwynebau. O, beth yw hwnna? Beth mae'r het yma'n neud? Wel, os ti'n cyfri fe fel ti'n defnyddio'r holl continues na, then dwi'n cyfri fe fel completed. Fel ni'n dweud ddoe, mae adio fel 3 continues. Yr un peth a roi ar thing easy. Unless ti'n credu mae rhaid ni wneud e mewn un go. Dwi'n credu mae eithriad gyda'r gêm yna'n norol. Ond fi'n hapus I mynd â beth bynnag ti'n credu, Emrys. Mi'n jyst yn meddwl bod hwn yn gwneud fwy o synwyr. Hei, o'n i efo 2 gyda'r o pryd nes I roi ei ffwrdd, dwi dal heb gorffen o. O na, ti di...
Na, fi'n gwybod ti heb gorffen e. Ie, nes ti roi fel 6 continue di hun. So ti ddim yn... Os ti'n mynd i'r lefelau yna a rhoi loads o continues i dy hun, ti ddim yn a ti'n gorffen e, ti ddim yn cyfri hwnna fel ti di gorffen e. Gen i tua 8 gêm dwi ddim wedi gorffen eto. Bad habit. Hey, hello Hendo Streams. Na, ni'n trafod hwn achos dwi di gorffen pob lefel, ond dwi ddim di wneud rediad cyfan o'r gêm a gorffen pob lefel. A nes i wneud wel, y 2 lefel olaf ar easy. So, achos ni'n trio gorffen pob gêm, ydy ni, achos mae Lion King probably y gêm mwyaf anodd, na gorffen o ydy gorffen o cychwyn i diwedd yn normal mode. Okay. Ond ti methu rhoi continues i dy hun then. Hwna'n cynnwys dim cheats fel nes ti ddoi o ran rhoi continues. O ti jyst yn dysgu'r game then, yeah? Cytuno, okay. Digon teg. Fi'n hapus am hwnna. Byddai ddim yn gallu neud o fewn awr, so bydd rhaid i fi... Na i mynd nôl i hwnna then. Oh, damn. Cool. Alright. Oh my god, nôl i'r poen Lion King. No! Beth yn y byd? Ddim yn gwybod beth i ni. So yeah, os chi ddim wedi clywed, Endo, i di pigo fel 6 gêm. Mae doi ni'n trio gorffen mewn cyfnod. A ni di cytuno nawr heddiw. Bod hyd yn oed bod e'n Lion King un o'r gêm yn mwyaf anodd, mae rhaid ni gorffen e ar normal o'r dechrau'r diwedd heb unrhyw cheats neu things, achos fi'n gwybod mae modd skipio lefelau. Mae stuff fel yna ar gael, ond digon teg. Yeah. Hendo, wyt ti wedi chwarae Lion King Mega Drive neu Super Nintendo? Achos mae'r ddoi jyst cystal mor anodd, byddwn ni'n dweud. Ridiculous. Anghofio hwnna. Neu Aladdin, actually. Mae'r double... Funny bod nhw wedi ail-ryddhau y 2 gêm yna ar PS4 a consoles eraill. Os mae'r 2 yna greulon o anodd. Ond, o leia oedd Aladdin, na dim really wedi cael llawer o gemau retro. Oh, okay, cool. Wel, os dyn ni methu gorffen Lion King fel 2 fan enfawr retro 3D goi, ydyn ni wir yn retro fans? Ie, maen nhw'n wir. Ni'n gadael ni'n hunain lawr i ddim lan i'r tasg yna. Yeah, hwnna'n wir. Okay, good point. Ni ddim yn mynd i neud e fe. Pwy sy'n mynd i neud e? Tig. Yeah, so sit... Oh. Digon teg. Dwi'n methu neud ffordd na.
lefel cynta ni jyst yn dysgu'r mecanig o beth beth sy'n rhaid wneud. Pwy yw'r boi yma? Beth mae fe... Ti'n rhoi ceiniog? Beth oedd y cymeriad yna? Okay. Of course. Beth yw'r minigame yma? Oh god. Really? Beth yw'r... Okay. Bom, so ni taflu bomiau. Jyst yn cael y teimlad ma. Oh, daro. Ymwys di chwarae hwn. Palette cleanser heddiw i chi do. Ie, mae yn bendant palette cleanser. Yeah. Just right, theme tunes a lefelau o'n i'n methu hero o Lion King. Oh my gosh, nhw just yn stuck. Pixel tunes. Okay. Ydy'r sain yn dod draw yn okay heddiw. O ran y lefelau. Mae rai o'r retro games yma'n awesome o ran soundtracks. Right. Oh! Ma'ch chi'n gallu neidio ffonio. Dwi'n gallu taflu hwnna. Ie, mae'n eitha neis. Hwn efo saves hefyd sy'n handi. O, diolch byth. Diolch byth. Okay, great. Diolch, Emrys. Oh! Oh, damn. Okay, so chi'n mynd reit nôl nawr. Beth yw'r thing yna? Ah. Okay. Yeah. Cal on. Tân y ddraig. Oh, cool. Dwi'n just neidio dros hwnna. Oh, okay. Oh, nice. Sit. Mae'n ffynnu bod y draig dal yn gallu brifo o dan dŵr. Mae ddim yn tân yn amlwg achos mae dan dŵr, ond rhyw fath o seithau, literally fel seithau. Weird. Anyway. So yeah, Heddiw, pa fath o gemau ti'n hoffi? Angen rhoi ceiniog mewn hwnna. Neu ddim. Wel, ddim yma llawer mwy pleserus i chwarae wrth gymharu efo Lion King. Ie, wel... Oh, daro. Ie, mwy pleserus. Just newid fi'n credu, dyna sy'n bwysig. Ar ôl Lion King, fi'n credu mae unrhyw beth yn teimlo'n neis. Where's Dai?
techneg eitha da. Redig a nai. Woohoo! Felly gweld y patrwm yma. Come on. Yeah. Oh, so rhaid neidio ar y swigod thingy na. Mae'n edrych yn eitha ffynnu dy'r Mohican. Right. Up. Oops. Mae'n dde marw. Mae'n mynd dros, chi'n gallu mynd gyflymach dros y top. Handi cofio. Yay! Waw, mae'n dda. Rhaid aros i fe gwmpo. Yna. Aha! Okay. Good. Oops. Oh yeah, mae hwn lot yn neisach. Oedd Lion King mor greulon ar y degau. I just eisiau tynnu gwallt allan. Beth sy'n nice am y gêm yma, dyw'r calonnau ddim yn diflannu. So mewn Mario, gemau Mario, mae'r thing fel arfer yn mynd fel hedfan mas o'r shot neu redig I ffwrdd o shot. Oh god, mae hwn yn un igog. Beth yw hwnna? O, tan eto. Ai. Cool. Ni'n gallu nacio lawr a neud y tan rhybryd. Good. Be fi'n neud yn hyn? Fi'n rhoi ceiniog? Fi'n... Be dwi fod neud? Rhaid bod fi gorfod... Gawn ni newid Jurassic Park I game well hefyd, lol. Yeah, fine. Yeah, mae'n meindio. Dylwn ni wneud polo game I Super Nintendo. Ddim siŵr. Dwi fod roi'r arian mewn. Ddim eisiau colli'r draig yma. Sef y ceiniog, pwyso I fyny ac roi yn y slot. Sef fi'n gwybod os mae dy fi ceiniog? Ie, mae dy fi doi ceiniog. So fyny. Fiona eto. Oh, falle fi angen mynd nôl i'r un arall gynta, ydw I? Na I mynd nôl achos mae fe'n agosach. So... Os ti efo ceg, ti'n wysio fyny ac yn rhoi yn y slot. Oh! What hawdd hynny? Oh my god, gwasgu fyny a... Oh, diolch Emrys. Good.
Dwi'n gwybod os mae'n werth wneud rhain neu beidio. Oh, come on. Anheg. We are. Rubbish. Yeah, come on. I bod yn gas, just bwrw ymlaen dy fe, please. Gêm ar y chwyth angen mynd am swn I ddeud D-hell surplus of coins. Ah, okay. Okay. Fi di wneud hwnna. Rice Beach. Angen neud un yma nawr. Course Reef Tree. Oh! Fi ddim yn hoffi'r Francford yna, bynnag ydyn nhw. Neu efe oyster clam things, ydyn nhw? Clams? Fi'n gallu mynd lawr fan hyn? Oh, come on. Oh! Maen nhw'n marw. Oh, lwcus. Sut fi'n... Oh, sut fi'n mynd fyny nawr? Oh, bom. Angen spam o botwm. Dwi'n gwybod sut dwi'n... Oh, okay. So maen nhw'n gallu marw ddim yn y dŵr. Joio hwn hyd yma. Ceiniogau dwi eisiau. Ah! Cool. Ti'n mynd lawr fan'na? Oh, yeah. Ooh. It's not fel bounce na. Okay. Un munud, fi wedi cael neges fan hyn. Okay. Sorry man. Beth mynd nôl. Just cario mynd i'r dde. Dim ond wrong. Dŵr yn y raf I chi. Okay. Angen neud fam o fe. Beth digwyddodd fan'na? Dwi dal yn gallu rhoi ceiniog? Good. Nice. Yr chwyth. Yr un chwyth.
fi'n neud yn hyn na. Lot o... Oh na! Oh my gosh, pam, os o'n i di ennill e, pam bydden ni'n neud hwnna? Colli... Duh, gosh, oedd hwnna'n ofnadwy! Pam nes i hwnna? Oh gosh, ti'n dysgu o'r profiad. Ond, oh my gosh, pam nes i hwnna? Fi'n casau y things, man. Fi'n mynd i dilyn fi y holl lefel. Blocks yna. Oh, ma' hwnna'n lava, wrth gwrs. Ar Gameboy, o'n i just mewn dŵr, oedd y... Yn gweiddi ato fi, beth chi'n neud? I fi, oedd hwnna'n edrych yn debyg iawn i lava, i dŵr. Beth ydw i fod wneud? I ddim yn neidio mewn i lava? Oh my god. Right. Okay, ma fe'n dod ar ôl fi. Oh, dwi'n aros i neidio yna fe. Gosh, pam nes i ddim meddwl am hwnna. Yn aros i fe, a wedyn mynd trwy'r lava ar ei pen. Come on, deffro nawr. Yn neud synwyr. Pam dyn ni ddim yn meddwl yma. Fi am neidio yn hyn. A aros. Aros. Woohoo! Ah, great. Woohoo! Oi. I neidio'r ochr arall. Fi'n dechrau poeni ddo, Emrys, am lanking ar normal. Os... Ma' hwnna'n mynd o'n anodd. Dylwn ni wneud ras retro a wneud e. Meddwl. Rhywbryd.
Hey. Hooray! Right. I need hwn. Come on. Yay! A na I gadael gyda'r arian, ddim mynd at yr un nesaf. Okay, great. Anthony. Hey. O, mae hwnna'n edrych fel rhyw boss, neu mae un penglog. Mynd i bod yn boss o ryw fath. O, na. Damn. Okay. O na, dwi ddim yn boss. On a mini button trick. Mae hwnna'n cool. So, sut ydw i'n gwneud hwn? Oh! Oh. Hey! Beth yw'r peth yna? Felly jyst ysgoi fe. Yeah. Ai. Just bump mewn I nhw, mae'n cool. Gorfod mynd lawr. Oh, pam! Bidi. Oh, nawr fi'n gallu bwrw nhw mewn un. Ah.
Beth yw'r things yma? Ddim nhw, ond... Right, gadael e dod ar ôl i. A fe. Right. Penguin dwi eisiau dweud bod e. Yn penguin, ond... Wait yn siŵr. Mae dy fi fwy o amddiffyn fan hyn. Here are I. Right. Ready, dwi angen just bwrw pen fe. Gadlem. Oh my gosh, mae'n mor anodd! Wel amseru, mae fe just fel odd iawn. Mae ddim yn llifo. Dwi'n gwybod mae fe Gameboy, ond... bach yn ridiculous yma. Nid, ga fi gwirio rhywbeth. Oh, brilliant. Mae newyddion cyffroes. Dyn ni'n cwrdd fyny am y tro cyntaf ers cyn Covid i wneud un sesiwn yn chwarae mewn person. A byddwn ni'n neud yn... Wel, byddwn ni'n neud yn digidol, wel, ar-lein ac mewn person. So, yeah. Edrych ymlaen. So, bydd Thomas, Owain a Stephen mewn person, a wedyn bydd Emrys ar-lein a gobeithio gallwn ni chwarae pummel party. Hwna'n awesome. Hwna'n wir yn edrych ymlaen at hwnna. So yeah, roes iawn. Newydd cael cadarnhad bod pawb yn gallu dod. Wel, dim ond Rhys dwi'n credu sy'n methu, achos mae fe i ffwrdd yn Milton Keynes. Ond pawb arall yn gallu, sy'n gred. Bob. Right, dwi'n mynd i neidio syth ar pen fe. Dyna'r trick. Oh! Oh! Hello! Uh-oh! Right, neidio'r pen fe. Pan ddaw e fyny. Let's see. Go hwnna fyny. Dim digon agos I fe, dwi'n credu. Nôl â ni. Oop. Great.
credu mae 'da fi fe tro 'ma. Penguin's odd. Oop, oop. Dim clem 'da fi sut fi fod mynd lawr fan hyn. Na, ddim yn gadw fi. Dyma rhaid i fi cael rhyw het gwahanol. Ooh. Oh, oh, oh. Oh, no. Rubbish. Whoop, whoop. Oh gosh. Nah. Faint o bywydais i ar ôl. I bywyd olaf yw hwn. Meddyg. Stryglo gyma. Y cyflymder ddim i cweit gweithio fe allan. Oop. Penguins. Mae'n edrych fel mae'r penguins yma gyda rhyw fath o fel udder. Gyda just fi sy'n gweld hwnna, ond bach yn odd. Dim yn disgwyl i pethau bod yn normal mewn Warioland, ond... Be oedd y pwynt arbed? Ymwys? Desperate i gwybod ble mae'r pwynt arbed. I really ddim eisiau gofyn wneud hwn to. Oedd rhaid i fi gwasgu arbed? Oh, good. Good, good, good. Fantastic. Diolch beth. So, sut mae hwnna'n gweithio te? So yeah, dwi angen aros fan hyn. O, daro. Sdim gobaith nawr. Shocker.
chwarae'r calonau yna. I bai. Just put mewn i nhw. Come on in. Boss. Fi angen curo'r boss yma cyn yr awr gorffen. Amseru ofnadwy. Right, mae'n dod fyny nawr. Cymraeg. Dim ond cwrs 5. Ond os dwi'n cael y het na, fi'n credu bydd e dal yn gadael fi defnyddio fe. Ie, ond dim... daro. Mae'n double bash fan hyn. Neud yma un. Glad y penguinod. Nawr. Good. Maen nhw'n eitha araf hwndig. Dylwn ni ddim cael fy nal gyda penguins ma. Right. Mynd i bwrw pen fe'n sy'n yna. Oh my gosh! Dod nôl fyny nawr. Sut? Sut wnaeth i ddim bwrw pen fe? Rice beach. And just fel y byd cyntaf hefyd. Diolch byth mae yna pwynt cadw'r gêm. Joio. Ie, fi yn joio, ond fi just... Mae fel unrhyw beth, os ti ddim di arfer gyda'r patrymau,
fel boss battles, fi jyst angen dysgu'r patrwm. So ni jyst yn y cyfnod dysgu'r game ar hyn o bryd. Unwaith I fi iro'r boss cynt yma, bydd teimlad o gobaith yn dod nôl. Ond fi just ddim yn quite yn cael e. Mae fe'n mynd I dilyn fi nawr. A fi ffwrdd. Oh, come on, moron hig. Is he die hit arno fe fanna? Let me. Wow! Gosh, naethon I just mynd yn stuck yn yr un lle. O'n I eisiau fe neidio a mynd nôl. Naeth e ddim. Pawb I gweld hwnna. Naeth e just mynd yn stuck yn ar pen fe. Ydw dwi'n ysgoi hwnna'n digwydd. Ddim quite... Well fi wneud Mae'r awr retro bron yn dod I ben. So byddai'n neis just curo'r boss yma cyn fi dweud right fi wedi wneud y byd cyntaf bant a ni symud ymlaen gyda'r byd nesaf. Ti wedi gorffen y gêm yma o'r blaen, Emrys? So ti ddim wedi achos o'n I wedi dweud ni ddim yn cael chwarae gemau ni wedi gorffen o'r blaen. So. Fi'n cymryd ti heb. Mae hwn fel nostalgia list plentyndod. Trio gorffen e mewn pryd. Oh, sut o'n I bod ysgoi hwnna? Whoop, whoop. Na, game cefnithr oedd e back in the day, ond yn cofio wneud y byd gyda'r drosodd a drosodd. Oh, diolch. Mae hwnna'n pwynt o'r restr yma, ddo. Oedd y gemau fel plant, ni ddim yn gallu gorffen, ond fel oedolyn dylen ni gallu. Gyda'r holl sgiliau ni casglu dros y blynyddoedd. Ydy o'n sy'n gwybod, mae hwnna'n swnio'n bach yn ddim yn wir chwaith. Ond, ie. Dyna'r nod.
mae yn teimlo bod y boss yna yn anheg o weithiau mae fe'n neidio ar dwywaith heb i chi eisiau fe a wedyn chi'n stuck. Chi'n just yn colli'ch bywyd fan'na a o sy'n gobaith. Right. Ddim yn trio bwrw fe dwywaith mewn un go achos yna siawns dda os ti'n mynd i colli bywyd os ti'n neud hwnna. Boom boom. Ydyn nhw wastad yn dod lan ar lawr yr un lle? Dyna beth hoffwn i ddysgu. Ydyn nhw'n dilyn chi fel magnet? O'n i ddim yn trio, o'n i'n stuck fan'na. See, o'n i'n stuck fan'na, a faint o weithiau mae rhaid i fi bwrw'r boss yma. Mae just yn... Mae'n agosau how to do it now. Hwna ddim rili'n helpu chi yn y diwedd. Os chi gyda'r thing coron yna. Ooh, dyna'n lwcus. Un fan hyn. Oh dear. Oh na. Rookie. Taro fe efo'r helmet yn lle neidio ar ei ben. Efo'r helmet? Oh, okay. Oh my gosh, yeah. Oh, diolch. Yeah, man, I'm gweithio mas o that. Mae'n neud sŵn funny hefyd. Oh, fi methu nawr. Fi methu taro fe fel na. Mae rhaid I fi taro pen fe. Dara. Right. Pwynt teg, na I trio gyda'r helmet. Dwi'n gobeithio, dyle fe arbed y gêm I fi nawr. So diolch am wylio. Cael go arall. Sorry. Falle. Ddim yn siŵr eto.